Pasticería Mataró es una pastelería creada desde el amor por dos profesiones, la pastelería artesana y la bioarquitectura. En esta nueva fase de Pasticería Mataró pretendemos ayudar a nuevos emprendedores a crear su propio negocio con nuestras bases y nuestra filosofía de trabajo. El proceso para hacer una franquicia de Pasticería Mataró consta de diferentes fases. Aquí lo que hacemos es estudiar si esa persona está en sintonía con nuestra filosofía de trabajo. Seleccionar muy bien el local y gestionar muy bien la comunidad donde nos implantamos. Trabajamos al 100% las licencias que se necesitan y las obras que se ejecutan son con criterios de biorehabilitación y bioarquitectura. Nos encargamos de suministrar toda la maquinaria y todo el mobiliario de la tienda, pero priorizando el reciclaje de todo lo que se pueda reciclar. Seleccionamos a nuestros proveedores con criterios de alta calidad, productos naturales y de proximidad. Aquí fusionamos la larga trayectoria de Bernardo como pastelero artesano con la utilización de materia prima de altísima calidad. Nos encargamos de toda la comunicación y publicidad y marketing, tanto en la zona próxima a la tienda como en las redes sociales y en las asociaciones de comerciantes de la zona. No se puede tirar el alimento. Cáritas recoge nuestros excedentes de producción, pero estamos abiertos a colaborar con más entidades que lo hagan posible. Y es tan fácil como eso. Nuestro cliente está en el centro y nos preocupamos porque se alimente. Y nuestra filosofía se basa principalmente en la formación de esa persona, que conozca criterios de alimentación, de nutrición, de deporte, de todo lo que tenga que ver con la ecología, con el respeto al medio ambiente. Es un todo. En Pasticería Mataró amamos lo que hacemos y nuestro eslogan es Treveien per tu. Precisamente trabajamos para ustedes y te invitamos a formar parte de esta familia, a que nos solicites la información que quieras, a que nos hagas preguntas y a que te animes. ¿Quieres formar parte de nuestra gran familia? Pues bienvenido.